Yma ynghylch y Defaid, mae yna ddafad swnllid iawn tu cefn i mi, yr Hampshires. Ac yma i cadw trefn arna mae'r athro, achos wyt ti yn athro ddydd i ddydd yn dwi ti? James Dixon o Blaen Cynnen a Bernant. Croeso ato ni, James. Nawr ti wedi cadw'r Hampshires ys cwpl o flynyddoedd. Beth sydd mor arbennig amdano nhw i ti? Maen nhw'n Defaid sy'n siwto'r system gytref yn holl onest. Maen nhw'n tyfhau yn glo iawn. Maen nhw'n Defaid sy'n am fyw, mae rai fi wedi. Maen nhw'n blwyddyn hyn, maen nhw'n gwneud yn effernol o dda dy fi gytre. Maen nhw'n tyfhau yn gyflym iawn. A fel fi'n gweud, maen nhw'n rhwydd i gadw. Maen nhw'n rhwydd iawn i gadw hefyd. A mae hwnna'n bwysig, achos yn enwedig gan bod ti'n dysgu o ddydd i ddydd, mae rhaid i ti gael rhywbeth sy'n ddigon rwydd i gadw a heb lot o waith, ynddo fe? Wrth gwrs, a fel chi wedi fyna nawr, gytre am rhyw 5 o gloch erbyn nos fyny, a mae'n rhwydd iawn fyny wylon o'n y ca, checo bod o'n iawn, a wedyn ni, mae'r jobyn wedi cael ei wneud. A beth yw'r enweddau'r bryd fan hyn? Mae glan yma ym mhobman ar y pen, ar y trad ym mhobman? Os, mae glan yn peth pwysig, mae glan yn peth pwysig, a cig yw'r peth mwyaf pwysig yn y bryd hyn. Maen nhw'n bryd sydd yn cario lot o gig. Fel fi'n dweud yn yr blaenorol, maen nhw'n tyfhau yn gyflym iawn, a felly na'r peth fwyaf pwysig mewn hollol onest. Yr cig a'r Defaid trwm iawn sydd yn gallu cario'r cig yn rhwydd hefyd. Ac o weld y rhestr sydd yn blaenau ni fan hyn yn osbarth y ddafad blwydd neu hun, gallu gweld mae yna dipyn o waith trimo mewn iddyn nhw. Ti eisiau fod yno moriau yn trimo, yn brwsio, a hefyd mwy na thebyg golchi nhw fe, i gan nhw'n wyn. Mae paratoi a Defaid yn cymryd wythnosau a chwarae teg i'r arddangoswyr i gyd. Maen nhw wedi paratoi a Defaid yn arbennig o dda heddi eto. Fel chi wedi, mae'r golchi'n cymryd amser, da'r glân i gyd. Mae'r clipo hefyd yn cymryd amser wedyn ni i gael nhw'n barod am y sioe fawr hyn. Ac yn ddiddorol iawn, yn reiddiol, fan gath y bryd yma i greu, croesiad y ddafad corniog Wiltshire, Berkshire Knot a'r Southdown. Wel, dyna chi cwpl o fridjau mynd at ei gilydd fyna i greu un ddafad. Os, mae lot o fridjau gwahanol fyna, a maen nhw wedi dilyn yr Southdown yn agos iawn ers ni fod yn hollol onest. Maen nhw'n debyg iawn i'r Southdown nawr. Yr unig gwaniaeth mwyaf yw'r yn amlwg y Penedion wedyn ni. Ac o bosib, maen nhw'n dalach yn dyn nhw'n bellach o'r llawr? Odyn, bach fwy o gig, bach fwy o faint a bach yn dalach odyn fyd, byddwn ni'n gweud. Ond yn sicr, mae'n fryd eitha tawel i weld, so nhw'n edrych eitha diog i fi, ydyn nhw? Odyn, maen nhw'n dawel iawn, Mynd nôl i'r rhwydd i gadw, maen nhw'n dawel iawn, maen nhw'n mwynhau cael ei sbwylo, i fod yn onest. Maen nhw'n mwynhau ar clipo, maen nhw'n mwynhau i fod ar y stand trimo, a maen nhw'n sefyll yn dawel iawn, i fod yn onest. O'n i'n gweld nawr y beirniad Mike Adams o Warner's Court Lloegr. Nawr mae hwn yn fwy bisi iawn, achos cyn gyntaf dyma wedi gorffen nawr y beirniadu. Mae'n goffod rithro i ddal y wyren, achos mae'n beirniadu allan yn yr Rhiannon cyn bo hir. A mae'n mynd ar draws y byd i gyd yn beirniadu. Mae'n cael bywyd, dim ond trwy'r Hampshires. Mae hwnna'n beth braf, yn dwi? Odi, bydden ni'n meddwl ni. Bydden ni'n meddwl ni. Mae fe'n berniadu tipyn bach yn onest. Mae fe'n person poblogaidd iawn o fewn yr dar Hampshires, a mae fe'n person sy'n helpu lot, mae rai fi weid, os mae rhywbeth bod angen gwybod yn o'ch fe yw'r boi gysylltu, i fod yn deg i fe. Mae fe'n digon bodlon helpu mas a fel fi'n gweud, rhoi unrhyw gair o gymorth i unrhyw un sydd yn bryd o'r Defaid. Ac yn feirniad teilwng iawn byddwn ni'n tybio, achos mae wedi ennill pencampwriaeth Rhyngfryd y Paref yn un o'r blaen, a grŵp o 3, ac ennill y gil wobr yn y prif bencampwriaeth, felly yn amlwg yn gallu trafod stoc i hunan yn dweud ytrach na dim ond beirniadu. Odi, mae fe'n gwybod ei stwff, a mae fe'n beirniad sydd yn, fel chi'n gweld nawr, yn edrych yn galed iawn ar pob un agwedd o'r ddafad, a mae'n drwyadl iawn yn edrych ar y Defaid ac yn ei siŵr bod e'n neud y dewisiad cywir sydd ddim yn wastad yn peth hawdd i wneud. Wel, tra bod Mike Adams y beirniad yn mynd trwyddyn nhw nawr a chrib man, yn ei adael i am ychydig o gylch y Defaid, ac byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y ddafad flwydd neu hun yr Hampshires. Diolch. Eribane yn wylo'r beirniad ac yn gwobrwyo'r enillydd nawr, James Dixon, yn nosbarth yr ddafad flwydd neu hun. Ti'n cytuno? Byddwn, dafad sydd yn sefyll mas. Digon o character dydi. Mae'n sefyll mas wrth bryd dod mewn
i'r ring fan hyn dynnu. Oedd hi'n sefyll mas o'r dechrau. Adrian Rundle o Gernyw yn ennill y safle cyntaf. Ie. Ar ail wedyn? Ar ail yw maes glas wedyn ni. To, Dafod sy'n sefyll mas. Arbennig Dafod hynod o neis. Cefen, cryf iawn. A cwrs ar 4 cornel fel nhw'n dweud. Eirlis Jones oedd i adell maes glas fyna yn Has Blythe yn enillydd cyson iawn yn dwi. Ode. Mae'n nid yn arbennig o dda pob un flwyddyn. Diolch o galon i ti, James. Na i fynd draw nawr i gael sgwrs gyda'r enillydd fan hyn nawr. Adrian o Gernyw. Congratulations to you. Well done. Thank you very much. Thank you. And have you won anything before with this ewe? Yeah, she was breed champion at Royal Cornwall Show and at Bath and West Show. This year? This year. Fantastic. Yeah, so really pleased with her. Wow. So looking forward to the next step now, the championships. Well, we'll wait and see, yeah, but very proud of what she's done so far. So, yeah, her first time in Wales and she's not let us down. Well, she'll have to come back next year now. Well, that's right. We'll have to see. How many of these have you got? I got 40 ewes. And they're lovely breed to keep. Yeah, they're wonderful. Yeah, very hardy sheep, and they do well on grass, so which is very important this year because we've got none. Yeah, she's got on more than grass this year. That's I'll tell right. you. That's right. They can live on thin air. So. Yeah, I'm sure. With a little bucket behind, That's is right. it? No, all grass. All so, grass. Yeah. Well, thank you very much, Right. and good luck for the rest of the competition. Thank you. Diolch.